Доброе утро, давайте почитаем сегодняшнее 오늘 местописание. 말씀은 Бытие, 창세기 35 глава, 35장 с 1 по 1절에서 5 стихи. 5절 Бытие, 말씀입니다. 35 한 глава, 절씩 с 1 по 교독하시겠습니다. 5 стихи. 하나님이 야곱에게 이르시되 일어나 베델로 올라가서 거기 거주하며 내가 내 형 에서의 낯을 피하여 도망하던 때에 내게 나타났던 하나님께 거기서 제단을 쌓으라 하신지라. 우리가 일어나 베델로 올라가자. 내 환난 날에 내게 응답하시며 내가 가는 길에서 나와 함께 하신 하나님께 내가 거기서 제단을 쌓으려 하노라 하매 다 같이 그들이 떠났으나 하나님이 그 사면 고을들로 크게 두려워하게 하셨으므로 야곱의 아들들을 추격하는 자가 없었더라. 아멘. Друзья, мы будем с вами сегодня историю про Иакова. О чем эта история, чему можем 야곱에 научиться с 대한 вами? 이야기입니다. Это история верующего человека, история человека, который жил 하나님을 в вере. 믿었던 사람의 이야기입니다. Человека, который знает Бога, который 하나님을 знаком с 알고 Богом. 평생에 하나님을 Вопрос, 따르려고 했던 그리고 вопрос. 하나님의 조상 예수 그리스도의 조상이 되었던 자의 이야기입니다. Но вопрос в том, что в нашей жизни, как Иаков, подобно Якову, так и нам с вами необходимо постоянно возвращаться, вновь возвращаться к Богу. Есть момент, когда тебе нужно 야곱의 вернуться, 인생을 возвращаться к Богу. 보아도 알 수 있는 것처럼 오늘 우리도 항상 다시 주님께로 돌아가야 합니다. Много лет назад, это история о том, что много лет назад Иаков встретился с Богом в Вифиле, его встреча была в 오늘 Вифиле. 본문 전에 야곱이 Что 이제 происходило тогда? 한 20 몇 년 전에 이 사건 전에 형을 피해서 형이 두려워서 도망가다가 그 베델이라는 곳에서 그 꿈을 꾸는 그 사다리가 하늘 문을 향하는 그 꿈을 본 그곳에 대한 이야기를 하십니다. И в том моменте, когда он убегал от своего брата, в каком состоянии он был? Он был напуган, не уверен, он был одинок. 야곱이 그 20 몇 년 전에 형을 Не уверен, 피해서 одинок. 도망갈 때 외롭고 두려웠을 것입니다. И в ту ночь, когда он спал на земле и был 그는 один, 그래서 было видение. 형을 피해 도망가다가 쌍둥이 형인 Лестница. 에서를 피해 도망가다가 돌베개를 베고 광야에서 그냥 돌을 베고 자다가 꿈을 꾸는데 꿈에 Увидел лестницу, 사다리가 соединяющую небо и 있어요. землю. 하늘을 향한 거기서 천사들이 오르락 내리락 하는 것을 봅니다. Об этом рассказывается в Бытие 28 главе, вы можете более подробно прочитать об 창세기 этом. 28장에 이 사건이 기록되어 И что было 있습니다. тогда, что происходило в том моменте в Вифиле? Бог говорил с Иаковом, обещал ему свое присутствие, свою защиту. 그 베델에서 하나님은 야곱과 함께 하실 것을 약속하셨습니다. И Иаков назвал это место Вифиль, что означает дом 그래서 Божий, 야곱이 дом Божий, 그 дом 장소를 Божий. 하나님의 집이라고 베델이라는 이름을 И 지었습니다. так жизнь его продолжалась, и что происходило дальше? Он женился, у него появились дети, 그는 у него появилось богатство. 라반이라는 외삼촌 집으로 도망가서 거기서 한 20년 동안 아내 4명을 얻고 богатство. 12명의 자식을 얻게 У 되었습니다. него появилось много обязанностей, 그리고 много ответственности. 재산도 많아졌고 책임과 의무도 가정의 리더로서 가족의 리더로서 Что это означает? 책임져야 할 것이 많았습니다. Это говорит о том, что жизнь стала сложнее, жизнь не была такой, как раньше, жизнь больше не такая, как она была раньше. 인생이 예전과 똑같지 않습니다. Жизнь стала сложнее, много вызовов, много вопросов, 어떤 много 부분은 трудностей. 더 어렵고 더 책임감도 많아지고 더 힘들 수 있습니다. Но о чем это также говорит нам? О том, что в таком моменте, когда в твоей жизни много разных вещей, которые ты должен делать, твое духовное иногда рвение, твое духовное стремление, оно слабеет. Ты меньше видишь, ты больше в духовном посвящен. 계속 그 길을 가는 것 같은데 내가 하나님을 느끼고 하나님을 바라보는 것이 점점 더 약해지고 뭔가 영적인 것에 내가 더 뭔가 약해지고 무뎌지진 않았을까라는 시간이 닥치기도 И 합니다. все мы проходим свои моменты, когда в нашей жизни постепенно вера становится привычкой. Это просто становится для нас 그래서 рутиной. 하나님을 믿는 привычкой, 믿음이 обыденностью. 일상처럼 그냥 뭔가 너무 익숙해져 버려서 뭔가 그냥 익숙한 어떤 습관처럼 하는 것이지 내 안에
뜨거움이 없어진 것 같다라고 И 느낄 мы 수도 словно теряем 있습니다. то место, в котором мы встретились с Богом. Там, где у нас происходило чудо, там, где была встреча, мы постепенно словно 하나님과 удаляемся, 뜨겁게 교제하고 становимся более 하나님의 прохладными. 임재를 강력하게 느끼고 심지어는 기적이라고 표현할 수 있는 일들이 있었는데 이제는 마치 그냥 교회에 오고 그냥 말씀을 보고 그냥 기도를 하는 것 같은 때도 있습니다. Но что мы видим с вами? Самое удивительное, самое потрясающее, друзья. Бог никогда не останавливается. Эта 여러분 глава, 우리가 эта 어떻게 история 느끼든지 показывает нам. 이 이야기를 통해서 우리가 볼 수 있는 Первое 하나님은 слово, которое вы видите, с которого начинается, кто вначале стоит в этой главе? Хананим. 하나님은 멈추지 않으셨습니다. 오늘 본문의 1절에 어떻게 야곱이라고 말하지 않고 하나님이라는 단어로 시작됩니다. Друзья, сегодня мы идем с вами к Пасхе. Я хочу побудить вас, я хочу пробудить вас, разбудить вас желание. 부활절을 고대하며 사순절을 보내는 이 하루하루 동안 여러분을 다시 В начале 깨우기 апреля, в 원합니다. начале апреля у нас будет с вами Пасха. Мы идем 여러분 сейчас, 4월 첫 приближаемся 번째 к 주일이 пасхальному дню. 부활주일입니다. Я хочу сегодня пробудить вас и 그 помочь вам, 부활절 전에 чтобы в вашей жизни 우리 모두가 그리고 여러분이 주님 안에서 다시 пришло обновление, 회복되고 깨어나기를 원합니다. чтобы в твоей жизни началось обновление. И что же делает Бог на 당신의 самом 삶이 деле? 정말 회복되기를 원합니다. Куда Бог приглашает Иакова? Бог первый, 하나님은 друзья. 야곱을 어디로 부르고 Куда 계십니까? Бог сегодня зовет тебя? Бог зовет тебя вернуться 우리를 к Его благодати. 어디로 부르고 Вернись 계십니까? к благодати. Первое, 그의 вернись к 은혜로 благодати. 그의 은혜를 뜨겁게 체험했던 그의 은혜의 자리로 우리를 야곱을 부르고 Вифиль — это 계십니다. место, в котором Бог хочет встретиться с нами. Это дом Божий, дом Божий. 베델은 하나님의 집이라는 뜻인데요. 오늘 우리가 하나님의 집에 있고 하나님이 부르셔서 오늘 이 자리에 앉아 И 있습니다. он говорит Иакову: встань. Бог очень часто любит использовать это слово «встань». 하나님이 Это не значит, что он не, 좋아하시는 말씀 это значит, что он не 중에 умеет ходить. 정말 자주 표현하시는 말씀이 Это 뭐냐면 не значит, что не умеет 일어나라. ходить. Это не говорит о том, 일어나. что ты не умеешь ходить. 야곱이 뭐 앉은뱅이고 야곱이 걷지를 못해서 그것이 Это не об 아니죠. этом смысл. Бог говорит духовные вещи, о духовных 하나님은 вещах. 영적으로 우리가 누워 있고 잠들어 있는 것이 아니라 깨어나고 일어나기를 원하셔서 먼저 우리에게 명령하십니다. Потому что 일어나라. иногда нам тяжело поверить, что мы можем встать и можем пойти, и можем прийти в то место. Нам кажется, это 날은 нереально. 내가 정말 Это 일어나서 невозможно. 하나님 앞으로 가고 내가 뭐 영적으로 막 Мои привычки, 깨어나는 мой комфорт, 이것은 моя 거의 обязанность. 불가능한 것 같아. В моей 내가 жизни нет времени 책임지고 для нового. 내가 해야 할 일들은 너무 많고 나의 문제들은 산더미 같아서 하나님 나라 안에서 어떤 영적인 일을 하나님 나라를 위해 살아가는 삶 Встань, 그것은 나에게는 너무나 встань, 어렵고 먼 일 같아라고 느끼십니까? встань, пойди в 주님은 Вифиль 오늘 우리 모두에게 живи там. 말씀하십니다. и устрой там 일어나라. жертвенник Богу. Пойди в Вифиль, живи там и устрой там жертвенник Богу, явившемуся тебе, 그 когда ты бежал 은혜 от лица 일어나서 Исава. 그 은혜의 자리에 나가서 그 은혜의 자리에 너의 삶을 펼쳐라라고 말씀하십니다. В нашей жизни есть Вифиль, наш момент кризиса. 여러분, В жизни нашей жизни есть момент Вифиля, это момент кризиса, когда мы были слабы, когда мы были разбиты, когда мы были 베델은 потеряны. 야곱에게 막 뭐가 잘 되고 축복받았을 때의 장소가 아니라 가장 힘들고 두렵고 앞길이 깜깜했을 때예요. Не на кого опереться. 형의 낯을 피해서 도망했을 때 어떤 것도 보장되지 않은 그 곳에서 하나님을 만난 것처럼 우리의 삶에도 우리가 죄인되고 우리가 정말로 악하고 교만했을 때 하나님이 우리를 만나 주셨습니다. Когда тебе не на кого опереться, у тебя нету основы, тебе не на кого 누구도 уповать, 의지할 тебе не на 사람이 кого 없고 положиться. 어디를 돌아봐도 나에게 관심을 가져주는 사람이 없는 것 같은 그 시간에 주님은 당신을 Вифиль, 바라보시고 사랑하시고 만나 주셨습니다. Вифиль — это место, где открывается небо, 베델은 где для Якова было открыто 당신이 небо. 예수 그리스도를 만나고 하나님을 볼 수 있게 했던 그 곳입니다. Но, друзья, когда мы с вами смотрим, мы можем с вами подумать, часто у нас есть такая мысль, мы думаем о следующем. Я бы хотел, чтобы окна небесные, чтобы небо для меня было открыто, чтобы Бог показал мне 그러면 свое 많은 чудо. 사람들이 이렇게 생각해요. Бог 나도 исполнил моей жизни 야곱처럼 свои 하다못해 обещания. 그런 꿈이라도 막 하늘이 열리고 뭐 사다리가 쫙 해서 막 그 천사들이 오르락내리락하는 걸 보면 나는 정말 평생에 의심하지 Мы 않고 думаем, 하나님을 잘 믿을 Якову, 텐데 мы думаем, Якову 라고 было хорошо. 말씀하시는 분들도 계십니다. Якову было хорошо, ему было легко, конечно, Бог открыл для него, Бог провел, Бог благословил его, Бог позаботился о нем. А я, почему в моей жизни такого нет? 야곱을 하나님은 그래서 항상 같이 하시고 복 주셔가지고 큰 부자가 돼가지고 자식도 막 12명이나 나가지고 다시
금이 환영하게 하셨는데 Где это 아 место благодати? 나는 그렇게 하나님이 해주시지 않았잖아라고 Где это место 생각하십니까? благодати? Где это место, в котором Бог встречается со мной, в котором Бог показывает мне 어디서 точно, 하나님이 나를 만나 дает мне 주셨지? утешение, дает свое слово? 하나님이 약속하시고 말씀을 주셨던 그곳이 어디지? 라고 Друзья, у 생각하십니까? каждого из нас есть Вифиль сегодня. У каждого из нас 예수 есть 그리스도를 Вифиль. 주로 구주로 영접한 모든 사람에게는 그 베델이 Это не только в 있습니다. Ветхом Завете, это не только было в 그것은 жизни Иакова. 구약에 Это не только было в книге 야곱에게만 Бытия. 일어난 일이 아닙니다. Для нас с вами Вифиль это крест. Это крест. 여러분 우리는 Вифиль 모두 это 예수 крест. 그리스도의 십자가 아래에서 하나님을 만났습니다. Место, в котором мы 우리에게 встречаемся 베델은 с Богом, 예수 это 그리스도의 Голгофский крест. 십자가입니다. Когда мы приближаемся к Пасхе, вспоминаем о смерти Христа и 여러분, воскресении. 부활의 나를 고대하면서 такое? 우리가 나아갈 때 가장 먼저 예수 그리스도의 그 죽으심, 그 십자가를 묵상하지 않을 수가 없습니다. Это место, в котором Бог говорит, здесь 그곳은 открывается для тебя небо. Здесь я показываю 예수 тебе 그리스도의 мою 십자가는 благодать. 무엇입니까? Я 내가 показываю тебе мою любовь. 이곳에서 이 십자가로 하늘 문을 활짝 열었다. 네가 만날 수 있는 곳이 이곳이야. 네가 나와서 예수 그리스도를 너의 구주로 영접하면 너를 향한 하늘 문이 열리고 너는 나의 백성이 되고 나는 너의 아버지가 될 것이다라고 Бог взял 약속하셨습니다. тебя и приводит сегодня к Богу. 하나님은 Бог 당신을 сегодня тот, кто 십자가에서 соединяет тебя, 만나시고 примиряет тебя, 당신과 спасает 화목하는 тебя, 관계, исцеляет тебя. 사랑하고 도와주시고 지키신다는 관계로 이미 우리와 함께하고 계십니다. Крест это Вифиль. Крест 여러분 это 우리 Вифиль. 모두에게 Крест это 베델은 твой Вифиль. 예수 그리스도의 십자가가 Крест 베델입니다. это место 바로 твоей 당신의 надежды. 베델은 예수 그리스도의 Сегодня ты 십자가입니다. смотришь на свою жизнь, и ты иногда, может быть, ропщешь, ты недоволен собой, ты разочарован, у тебя не 오늘, получается. 그러나 오늘 당신의 인생을 чувствуешь неудачи. 바라보면서 하나님 제 인생을 보십시오. Проигравшим, 저는 정말 패배자 같아요. неспособным. 정말 무능한 자 같습니다. Что говорит Бог тебе? Подойди к Вифилю, подойди к кресту, 주님, подойди, возьми силу 그럴 때 креста. 주님은 말씀하십니다. 다시 네가 나를 만났던 베델로 일어나 올라가라. Не позволь, 다시 일어나서 예수 그리스도의 십자가 앞으로 나아가라라고 не позволь 말씀하십니다. твоим проблемам убить твою веру, не 너의 позволь твоим 문제와 проблемам, 너의 твоим 고통과 вызовам в жизни 너의 уничтожить тебя. 두려움으로 나아가지 말고 Позволь, 예수 그리스도의 십자가 앞으로 나아가라고 명령하십니다. позволь благодати уничтожить твои проблемы, убить твои проблемы. Позволь благодати Божьей, 내가 силе 너의 Божьей. 문제의 주인이 되고 내가 그 уничтожить твои 모든 проблемы. 문제를 완전히 멸할 수 있도록 너는 내 십자가 앞으로 베델로 올라가라고 말씀하십니다. Голгофский крест – это место, в котором Бог говорит, я добр по отношению к тебе, я 우리가 проявляю к 골고다의 тебе 예수 그리스도의 доброту. 십자가를 볼 때마다 우리는 주님의 Милость, 은혜와 주님의 милосердие. 자비와 나를 향하신 한없는 국률하심을 И дело 보게 не в тебе, 됩니다. и дело не в тебе, не в А, том, что ты 이제 хороший или плохой. Не в тебе 그 дело. 그리스도의 십자가를 볼 때마다 Дело в моей 내가 благодати. 어떠함, 내가 선하고 내가 좀 더 양심적이고 내가 그래도 나는 참 굉장히 양심적으로 살려고 노력했어. 이것이 아니라 오로지 하나님의 은혜와 자비로 나는 그 베델에서 하나님을 만났고 이제 하나님의 사람으로 чем 살고 удивительный 있구나라는 것을 다시 보게 하십니다. Бог сказал Якову о том, чтобы ты устроил мне жертвенник, чтобы ты пошел в Вифиль, живи там и устрой там жертвенник Богу. Но что сделал Бог? Бог пошел дальше. Бог пошел намного дальше. 일어나 베델로 올라가서 거기 거주하며 그리고 또 뭐라고 말씀하십니까? 거기서 제단을 쌓으라고 하십니다. Но Бог пошел дальше сегодня. Бог сделал и следующий шаг. Он не просто сказал тебе, иди сделай жертвенник. Он сделал следующее. Он сына своего отдал вместо тебя. Он сам себя принес в жертву. Он дал совершенную жертву, 이제 그럼 лучшую 우리가 жертву. 하나님 교회에 나와서 우리 스스로를 제단의 제물로 바치는 것이 아니고 이제는 우리를 위해 십자가에서 죽으셨던 예수 그리스도가 나를 위해 그 제단의 산 제물 되셨던 그것을 다시 기억하고 믿겠다고 고백하는 그 일이 필요합니다. Поэтому все, что тебе нужно поверить. 우리에게 Это 당신에게 принимается 필요한 верой. 것은 이 사실을 믿겠다고 결단하는 У 것입니다. Бога есть сила, воскресившая Иисуса. У Бога есть сила для меня. У Бога есть сила. 구주 которая 예수 может 그리스도가 나를 위해 изменить сегодня 십자가에 мою жизнь. 달리셨고 3일 만에 부활하신 그 능력이 우리 안에 내 안에 거하고 있으니 나를 이 모든 것에서 나의 삶과 고통과 두려움에서 부활시키신다라는 것을 믿도록
하실 것입니다. Поэтому Бог проявил к нам большую милость, чем Он проявил к Иакову. Ты имеешь сегодня гораздо больше 야곱에게 милости. 자비와 은혜와 기적과 축복을 베푸셨던 하나님이 바로 우리에게 Больше милости, 당신에게 이 일을 больше 행하시기를 благословения. 원하십니다. 1 더 Петра. 큰 은혜로 부으시기를 원하십니다. Посмотрите, 1 Петра 베드로전서 2.24. 1 Петра 2장 2.24. 24절 1 다 Петра 같이 2.24. Он 시작. грехи наши сам 친히 вознес телом 나무에 своим на древо. 달려 그 몸으로 우리 Дабы мы, 죄를 избавившись от грехов, жили 담당하셨으니 для правды, рано или 이는 поздно 우리로 죄에 대하여 죽고 의에 대하여 살게 하려 하심이라. 그가 채찍에 맞음으로 너희는 나음을 얻었나니. 아멘. Что Бог сделал? Что здесь 하나님이 написано? 우리가 Он грехи наши 베델로 올라가기를 사모할 수 сам 있도록 вознес. Не 무엇을 ты вознес, 하셨습니까? не я вознес. Он сам взял, вознес. Куда 하나님 вознес? 예수 그리스도 В 스스로 своем теле на древо. 나무에 달려 그 몸으로 우리 죄를 담당하고 Для чего? Какова 왜? была его цель? Дабы мы, избавившись от грехов, 죄에 жили для 대하여 правды. 죽고 의에 대하여 살게 하게 하려 하심입니다. Чтобы ты мог жить для Него, чтобы у тебя появилась возможность жить вместе с Ним, чтобы у тебя 이제 была близость с 우리는 Богом. 우리의 구주 되신 예수 그리스도와 함께 살 수 있게 된 것입니다. Поэтому 아주 Бог сегодня 훌륭한 사람이 되게 하려고가 아니라 의에 대하여 예수 그리스도와 함께 살게 하려 하기 위해서 십자가에서 죽으시고 부활하셨습니다. Поэтому Бог сегодня приглашает тебя к себе и 오늘 говорит, приди 다시 ко мне. 하나님은 말씀하십니다. Приди ко 일어나 베델로 올라가라. Избавься от грехов, избавься от того, что держит 너의 тебя, избавься от 모든 того, 죄와 что обманывает 두려움과 тебя. 고통에서 너를 건지시기 위해 십자가에서 자기 몸을 찢어 다 그 피를 흘리시고 죽으신 Бог прощает 예수 тебя 그리스도 сегодня. 앞으로 다시 나와라. Бог 라고 прощает тебя 말씀하십니다. сегодня. Бог прощает тебя сегодня. 하나님이 오늘 다시 우리를 용서하시고 Бог забирает твое чувство вины. 당신의 죄책감을 다시 용서하시고 Сила греха разрушена, сила проклятия 죄의 разрушена в твоей 권세가 жизни. 모두 다 십자가에서 멸해졌음을 다시 당신이 И 고백하고 Бог дает 믿기를 тебе обещание, 원하십니다. он говорит, я буду заботиться о тебе, я 그리고 забочусь о тебе. 약속하십니다. 나는 영원히 너와 함께하며 너를 돌보고 너를 지키고 너와 함께할 것이다라고 Поэтому 약속하십니다. Якову нужно было физически вернуться в Вифиль, нам нужно 야곱은 духовно, нам нужно 정말 духовно 일어나서 вернуться 가족들과 ко 함께 Христу. 베델로 갔지만 우리는 우리의 마음과 영과 혼을 깨워서 일어나서 예수님 다시 주님의 십자가 앞에 나옵니다라고 고백해야 합니다. Поэтому сегодня мы сталкиваемся с вызовами, у нас есть ответственность, у нас есть трудности, у нас есть семья, обязанности, работа. 책임감과 의무와 Но Бог по-прежнему 두려움과 говорит, 고통을 вернись к моей 그 благодати. 십자가 앞에 Вернись в 내려놓기 Вифиль. 위해 Я жду 베델로 тебя. 올라가야 합니다. Как вы можете, 거기서 주님은 우리를 또 기다리고 как вы можете 계십니다. практически это сделать в своей жизни? Восстановите 어떻게 личное время с Богом. Восстановите личное время с 이것을 Богом. 실제적으로 할 수 있습니까? Восстановите личное время с Богом. 여러분 Тихое время. 주님과 좀 10-15 교제하십시오. минут каждый день. 10-15 매일 минут. Попробуйте 10분이라도 дисциплину. 그냥 Читать 매일 Слово, 10분이라도 좀 размышлять. 얘기를 하세요. 하나님 молиться. 기도를 하십시오. 하나님 제가 뭐 오늘 어떠고 이런 얘기를 하세요. Поделитесь с 기도를 Богом. 하지 않으면 Послушайте Бога. 아무 일도 일어나지 않습니다. Живите с Богом, живите. Бог сказал, живи в Вифиле, живи 하나님과 там, живите с Ним. 함께 살기를 원하세요. Разделите с Ним жизнь. 베델에서 예수 그리스도의 십자가 앞에서 Разделите с Ним свою жизнь. 그 부활의 영이신 성령과 함께 살기를 Преломите свою жизнь, 원하십니다. отдайте в Его руки, преломите, отдайте Богу свою жизнь, живите вместе с Ним, поделитесь с Ним, примите, услышьте Его, что Он хочет 예수 сказать 그리스도의 вам. 십자가에 우리의 인생을 우리의 죄를 우리가 저주받아야 되는 이 인생을 못 박았기 때문에 이제 Еще один совет вам 예수 дать. 그리스도의 것으로 살겠다고 고백하는 것이 십자가입니다. Еще хочу дать вам совет тем, кто давно в Боге. Вспомните те обещания, которые Бог давал вам в вашей жизни. 올해 예수 그리스도를 믿었던 분들에게 Обещания, 말씀드립니다. важные слова в вашей жизни. 여러분에게 분명히 Рема, 하나님이 откровение, 약속하신 말씀이 Что 있었을 Бог 거예요. говорил вам. Вспомните, найдите 그 эти стихи, 말씀을 다시 перечитайте 기억해내십시오. их, перечитайте их, 그리고 다시 посмотрите 그 на них. 말씀을 매일매일 소리내 Почему? 읽으십시오. Потому что когда вы вспомните вещи, которые Бог обещал вам, вы увидите их 당신은 исполнение. 있었어도 하나님은 기억하고 계신 하나님의 약속을 다시 И если они не 기억해내십시오. исполняются, вы можете спросить, Дух Святой, почему это не 저는 получается? 그런 것이 Что во мне препятствует, что 왜안 мешает? 되나요? 성령께 물으십시오. И самое важное, скажите, Господь, верни мое сердце к Тебе. Помоги мне 주여, вновь 제 любить 온 Тебя 마음이 больше всего. 십자가 앞으로 베델로 Возьми мое 주님의 сердце. 사랑 앞으로 나아갈 수 있도록 제 마음이 다 그곳으로 향하기를 원합니다. 주님 저의 온 마음을 받아주십시오라고 고백하십시오. Второе, друзья, один интересный момент, который мы видим с вами в Бытие, то, что было, что сделал Яков, то, что именно сделал Яков.
Во втором стихе сказано: «И сказал Яков дому своему и всем бывших с ним, бросьте богов чужих, 오늘 находящихся у вас, и 본문의 очиститесь, 2절에 보면 이제 очиститесь 그 и 말씀을 들은 перемените 야곱이 одежды свои». 하는 일이 기록되어 있습니다. 야곱이 이에 자기 집안 사람과 자기와 함께한 모든 자에게 이르되 너희 중에 있는 이방 신산들을 버리고 자신을 정결하게 하고 너희들의 의복을 바꾸어 입어라라고 명령합니다. Второе, друзья, вам нужно что-то 두 번째. выкинуть, вам нужно выбросить, 여러분, выбросить старое, 옛 것을 выбросить 다 старое. 버리십시오. Мы очень любим, почему-то очень странная вещь, мы любим 사람의 держать 죄된 старые 본성 вещи. 때문에 그 심리학에서도 말하는데 사람은 자기가 익숙한 것에 있기를 좋아한대요. Мы любим хранить в своей 그것이 жизни какие-то 남들이 вещи. 보면 별로라고 해도 이미 그 사람에게 익숙해진 그곳을 나오는 것을 힘들게 втором 생각한다고 합니다. Во втором стихе говорится о том, что перемените одежды свои. Что это означает? Это значит одеть 그리고 новую одежду. Новую 너희들의 одежду. 의복을 바꾸어 입어라. 벗어라가 아니라 뭔가로 바꾸어 입으래요. 그 Перемените. 말은 뭐죠? 새 옷을 입으라는 것입니다. Что это такое? Примените одежду. 이것이 Что это такое? 무엇입니까? Это новое мышление, 새로운 новый 생각. разум, новые 예수 мысли, 그리스도가 주신 의의 옷을 новое 입은 자들이 направление, 갖는 новое 새로운 направление. 생각과 새로운 마음과 새로운 소원을 И 이야기하고 также мой 있습니다. образ, мой новый образ. Перестань думать, что ты неудачник. Перестань думать, 더 이상 винить себя. 자신을 Перестань 제발 искать в себе 그리스도의 минусы. 십자가 앞에서 패배자라고 자꾸 인식하지 Перестань винить 마십시오. себя. Перестань говорить себе, 자신을 у меня ничего 비난하고 хорошего в 정죄하는 жизни не 것을 будет. 멈추십시오. Это грязная одежда, это старая одежда, 이것은 это 옛 прошлое. 것이고 더러운 옷입니다. Не говори себе, я никогда не изменюсь. Перестань это говорить себе, я никогда 난 не 정말 изменюсь. 아무것도 Моя жизнь 변하지 никогда не 않을 것 같아. изменится. 난 정말 달라지지 않을 Мои 거야. дети не изменятся. 아유, мой муж не будет 내 изменений. 자식은, 내 남편은, 내 아내는, 내 상황은, 내 부모님은 Не 달라지지 говори 않아. себе, я всегда буду бедным. Перестань говорить себе, я 나는 всегда 정말 буду бедным. 평생 가난하게 사는 게 하나님의 Я 뜻인가 всегда 봐. так и останусь в этом состоянии. 나는 그냥 Перестань 이 это говорить. 상태로 계속 살게 될 것 같아. Тебе 라고 нужно 이야기하지 переменить 마십시오. свои одежды. Тебе нужно начать говорить и 그 думать по-другому. 의복을 바꾸어 입으십시오. Тебе нужно очиститься. Тебе нужно выкинуть старые вещи. Тебе нужно выкинуть старые привычки. Выкинуть, работать над тем, чтобы избавиться от них, очиститься. 여러분 그 옛 생각과 옛 판단과 옛 마음을 그리스도의 십자가에 못 박지 않고는 우리는 주님이 말씀하신 그 복을 받아 누릴 수가 없습니다. Перед тем, как идти в эфир, перед тем, как войти в отношения с Богом, перед тем, как перейти на глубину, 베델로 올라가기 전에 тебе нужно 야곱이 понять одну 이것을 важную вещь. 자신의 지방과 자기가 사랑하는 주변 모든 사람에게 Ты не можешь 명령했습니다. держаться за идолов в своей жизни. Ты не можешь держаться за 것을 идолов 가지고 в своей жизни. 내가 섬겼던 옛 우상들 그것이 무엇이든 간에 심지어는 나 자신이든 간에 그것을 가지고는 베델에 그리스도의 십자가 앞에 나아갈 수 없습니다. Во втором стихе он говорит, сказал Яков дому своему и всем бывшим с ним, бросьте богов чужих, находящихся у вас. Выбросьте, бросьте чужое, оставьте. В нашей жизни есть идолы. То, что здесь было, 그리고 происходило, это 너희 идолы. 중에 있는 이방 신상들을 버리라고 말했죠. Почему так происходило? Почему иногда так происходит с нами? Почему подобное может происходить и где это происходит? 우리에게도 신상 우상이 있습니다. Несмотря на 이것은 то, что они знали истинного Бога, у них все еще были какие-то чужие боги, за которых они несли 여러분 с 참 собой. 놀랍죠. 야곱이 우상을 섬겼다는 이야기가 없는데 그들이 그러니까 집안 사람들과 함께 있는 자들이 하나님도 섬기고 이방 신상도 함께 섬겼다는 것입니다. Эти 그것을 идолы, 야곱도 알고 있었다는 거예요. 그러니까 이야기하는 거예요. 하나님과 이방 신상을 함께 섬기지 말고 지금까지 네가 섬겼던 그 모든 세상에서 말하는 뭐 좋은 이야기든 뭐 올바른 삶의 지침이든 그 모든 하나님에게서 오지 않은 모든 이방 신상을 버리라고 это 이야기하죠. не обязательно выглядит как идол или как статуя. Не стоит понимать 그것이 это 꼭 как что-то 눈에 физическое. 보이는 뭐를 만들어서 그 앞에 놓고 비는 것만 우상이 아닙니다. Наше сердце очень умеет 우리의 создавать разных 마음은 идолов. Очень 너무나 умеет это 쉽게 делать. 우상을 이방 신상 만드는 게 너무 쉬운 것이 우리의 마음입니다. Что такое идол? Это очень просто. Все, что мы ставим на место, которое принадлежит Богу, это есть идол. 우상이 무엇입니까? Все, что мы ставим 그리스도의 на место, 십자가가 나를 죄에서 구원했습니다라고 말하면서도 우리의 마음 안에 예수 그리스도가 모두 다 주인이 되어야 하는 우리 삶의 모든 자리에 и здесь еще один важный 우상을 момент. 우리가 함께
세울 때가 있습니다. Идол — это не всегда что-то очень плохое. Идол — это не значит, что это всегда что-то плохое в нашей жизни. 우상이 Нет, 누가 봐도 아우 끔찍해라는 нет, это 것도 не 있지만 обязательно. 세상이 볼 때는 Но что это? 훌륭하고 좋다고 칭찬하는 것일 수도 있습니다. Это хорошая вещь, которая становится самой главной. Хорошая вещь в 요즘 нашей жизни, 세상에 요즘 которая 요즘 становится 시대에 самой 무슨 главной. 하나님만 믿고 섬겨 뭐 이것도 하고 저것도 하고 그래서 요거를 잘 하면 너는 세상 살면서 아주 성공한 사람이 될 거야라고 말해서 그것이 우리의 삶의 최우선이 돼버리는 Самое 것들이 главное. 있습니다. Это становится приоритетом, это становится твоей основной мыслью, твоей 당신의 безопасностью. 삶에 Когда ты говоришь себе, 우선순위를 если у меня 정할 это 때 есть, 가장 최우선에 если я буду 무엇이 этим обладать, 있습니까? тогда у меня будет безопасность. Я чувствую 아, 그래도 безопасность. 예수 그리스도를 У меня не будет 믿어도 тревоги. 뭐 학력이나 좋은 직장이나 어떤 재정이 튼튼하게 있어야지 제가 걱정 없이 살지요라고 하는 그것이 우상입니다. Мы прочитаем все Матфея 6:24. Матфея 마태복음 6:24. 24절 말씀 다 같이 시작. 한 사람이 두 주인을 섬기지 너희가 하나님과 재물을 겸하여 섬기지 못하느니라. 아멘. Здесь есть сердцевина, здесь есть центр, который сама центральная вещь, которая может помочь нам 예수 с вами 그리스도가 понять 말씀하시죠. причину, 너희 마음의 중심에 опасность наличия идола, 사람의 마음에는 опасность. 두 주인이 있을 수 И в 없다고 чем 말씀하세요. опасность? И в чем опасность? Опасность не только в том, что у тебя есть два, но дальше объясняется. В чем причина? Потому что, смотрите, здесь именно в этом есть очень важный момент опасности идола в нашей жизни и борьба с этим 우상의 идолом. 위험성에 대해서 Смотрите. 예수님이 아주 잘 설명하고 Или 계십니다. одного будет ненавидеть, а другого 사람 마음에 любить. 두 주인은 없어. В этом 하나님과 трудность. 우상이 함께 존재할 수는 없다. 왜냐하면 Или одного ненавидеть, а 하나를 другого 미워하고 любить. 하나를 사랑하고 하게 되고 Здесь Иисус не сказал 하나를 третье. 정말 중요하다고 생각하고 하나는 중요하지 않다고 Это не 생각하지 моя теория. 두 개 다 똑같이 귀하고 중요하고 사랑한다. Почему мы 라고 можем 할 수 верить? 없다라고 Это Иисус сказал. Это не 말씀하십니다. моя теория, это не моя идея, это не моя мысль, это не мое изобретение, не я это 이것은 придумал. 저의 생각이 아니고 Иисус это 예수님이 сказал. 말씀하시는 И 것입니다. мы должны сами верить, что Иисус хорошо знает человека и сердце 세상을 человеческое. Он 만드시고 понимает, что 사람을 есть в 만드신 человеке. 하나님이 예수님이 Это 사람의 есть 마음을 слабость человека. 사람보다 잘 아셔서 Это слабость и опасность. 인간이 갖는 마음이 어떻게 우리를 이끌고 마음이 어떻게 일하는지를 설명하고 계시는 Если я 것입니다. начинаю что-то хорошее любить в моей жизни больше, чем Бога, я начинаю Бога ненавидеть. Понимаете? Вот в чем проблема. Я начинаю Бога 아, 내가 ненавидеть. 교회도 начинаем 다니고 Бога 예배도 ненавидеть. 드리는데 내 안에 그 말씀 앞에서 순종하지 못하게 하는 최우선순위에 올라가 있는 그것 때문에 Ненависть к Богу 예, появляется. 하나님도 믿고 그것도 따라가가 아니라 Как это 예수님이 проявляется 뭐라고 ненависть? 말씀하세요? 너는 그것 때문에 하나님을 미워하고 있다. Почему? 라고 Потому что 말씀하십니다. нам начинает казаться, что Бог забирает у меня мою радость, мое счастье, то, что я сейчас хочу, 하나님은 хорошее, мне так 왜 нужно. 내 почему Бог ты 나한테 забираешь у 이렇게 меня? 귀하고 나한테 기쁨을 주는 걸 자꾸 뺏어가려고 И вот здесь 그러고 появляется ненависть. Мы 하나님은 начинаем 왜 그러는 Бога 거야? отталкивать. Нет, Бог 하나님이 мешает 너무 мне. Он 이해가 забирает 안 у меня 되고 мое счастье. 하나님에게 거리를 두고 싶고 하나님은 나에게 소중하고 나에게 기쁨을 주는 것. И что происходит дальше? 내 주변 애들은 다 그렇게 사는데 왜 나한테만 이러시지? 마치 하나님은 나에게 나쁜 것을 슬픔과 어두움을 주기를 원하시는 하나님처럼 이야기하게 되는 것이 우리 안에 예수 그리스도보다 происходит 높아져 дальше? 있는 그 주인 때문입니다. И дальше мы начинаем думать, Бог не может любить меня так сильно. Бог недостаточно, не 이렇게 настолько 하시는 сильно 거 보면 любит меня. 하나님이 나를 그렇게 사랑하시는 것 같진 않아. 그래, 맞아. 나는 내 마음에 정말 진짜 주인이 하나님이 아니니까. Потому что то, что мы поставили на первое место, мы ожидаем, приоритет, мы ожидаем, что 여러분 это 마음에 даст мне любовь, 정말 진짜 утешение, 주인이 누구입니까? вдохновение, поддержку, благодать. 나를 Мы ожидаем. 지지하고 나를 살고 싶게 만들고 나를 웃게 만들고 나는 정말 행복해 라고 만들어줄 수 있는 그 주인이 누구라고 생각하십니까? Поэтому Иисус не сказал, здесь всегда есть две категории людей. Одни любят Бога, другие ненавидят. Одни служат Ему, другие не служат. Вот и все. И это для нас 이 сегодня выбор. 말씀에 비춰서 사람을 두 종류로 말할 수 있죠. 하나님을 사랑하는 자와 하나님을 미워하는 자. 하나님을 중히 여기는 자와 하나님을 경히 여기는 자만 있는 И 것입니다. тогда появляется странная вещь. Знаете, какая странная вещь? В правильном отношении. Если ты начинаешь любить Бога, то ты начинаешь все остальное ненавидеть.
Если ты начинаешь любить Бога и 그렇다면 ставишь Его на первое 당신의 место, 마음으로 하나님을 사랑하게 된다면 당신은 그 이외의 것이 다 о чем говорится в 경하고 послании 1 Иоанна? 미워하게 될 Не 것입니다. любите мира, не того, что в мире. Не любите мира, в первом послании Иоанна. Не любите мира, не того, что в мире. В первом послании Иоанна есть такие слова. 요한 Не любите 1서에 мир, не 세상과 любите того, 세상에 что в 있는 мире. 것을 사랑하지 말고 Кто 미워하라고 любит мир, кто 말씀하셨습니다. любит мир, в том 세상을 нет любви отчей, в том нет любви 사랑하는 отца. 자는 내 안에 거할 수 없다고 И 말씀하셨습니다. послушайте, это не потому, что Бог тебя не хочет любить. Это 하나님은 это 세상에서 опасность, о которой 우리를 говорит Иисус. 실패자와 무능자로 살게 하시려고 하시는 말씀이 아닙니다. Когда мы ставим что-то в приоритете, когда мы ставим в жизни свои идола, мы начинаем 우리의 удаляться от 마음 Бога. 안에 우상을 품고서는 Поэтому сердце человеческое очень опасно. Опасно 우리는 следовать. 하나님의 사람이 될 수 없습니다. И что же мы должны с вами, друзья, с вами знать сегодня? Что необходимо нам сегодня понимать? И то, что произошло с ним, это нужно выбросить. Не нужно это хранить. Нужно сказать: Господь, очисти меня. Потому что во втором... Да, хорошо. 하나님이 우리와 함께 하시지 않으면 우리는 우상을 따라 살아갈 수밖에 없습니다. Во втором стихе Яков сказал: очиститесь и перемените одежды свои. Очиститесь и перемените одежды свои. 그래서 오늘 본문 2절에 야곱이 자신을 정결하게 하고 너희들의 의복을 바꾸어 입어라. 그래야만 하나님 앞에 나아갈 수 있다는 것을 Как мы 야곱이 можем 잘 сегодня 알고 очиститься? 있었습니다. Как мы можем сегодня 그러면 очиститься? 오늘 이 말씀을 우리에게 Как мы можем 주시는 переменить 주님은 одежды свои? 당신에게 우리에게 다시 말씀하십니다. Крещением Духом Святым. Крещение Духом Святым. 성령으로 Духом и огнем. 정결하게 되고 예수 그리스도의 보혈의 피에 의복을 입고 십자가 앞으로 나오라고 Скажите: Дух Святой, 말씀하십니다. Дух Святой, уничтожь 그래서 во мне сегодня 우리 все 모두 нечистое. 성령님 Мои 저를 старые одежды. 다시 저의 옛 옷을 오늘까지 My 제가 человеческая 잘못 праведность. 입었던 이 옷을 주님 앞에 벗기를 원합니다. Все гнилое, 주여 испорченное. 저의 모든 옛 것이 썩고 더러운 것임이 제가 보여지게 하시고 저의 눈이 열리게 하시고 성령의 거듭나심과 기름 부으심으로 예수 그리스도의 옷을 입고 주님 앞에 살기를 원합니다. Я отдаю себя, 라고 Господь, Тебе. 고백해야 Я 합니다. отдаю себя Тебе, Господь. Возьми 저의 мою жизнь. 모든 것을 주님 앞에 Прими 그냥 мою жизнь. 십자가 앞에 내려놓사오니 주여 주님께서 정결케 하시고 저에게 주님의 거룩한 옷을 Послание 입혀주십시오. Римлянам Павел говорит в 12 главе: принесите, отдайте себя в жертву живую, Богу угодную. Отдайте себя в жертву Богу, 너희 몸을 живую, угодную. 거룩한 산 제물로 드리라고 베드로가 이야기했습니다. Сегодня Бог желает обновить твою жизнь. Бог желает обновить твою 하나님은 жизнь. 하나님 앞에 나오는 모든 자를 회복시키고 То, что есть в твоей 거룩게 жизни, 하시고 세우기를 원하십니다. то, что есть в твоей жизни, не верь, что это не изменится. Бог 여러분의 изменяет твою 삶에 жизнь, преобразовывает твою 하나님이 жизнь. 변화시키거나 바꾸지 못하실 것은 Выбрось старое. 아무것도 없습니다. Выбрось старые проблемы, ошибки, боль. 그러나 Выбрось это. 우리가 Оставь это. Не 스스로 держись за это. 우리의 옛 것을 Не неси за 미워하고 собой это. 옛 것을 거부하고 예수 그리스도의 것을 사모하기에 애써야 Начни служить Господу. Не своим проблемам, не своим 여러분의 идолам, не своим 문제와 старым. Не служи 염려와 им. 고통과 눈물을 Не служи своему 섬기고 отчаянию. 예배하는 일을 멈추시고 Не служи своему 예수 одиночеству. 그리스도의 십자가를 섬기십시오. Начни служить 자신의 Господу. 외로움과 괴로움을 섬기는 일을 멈추시고 하나님의 은혜와 사랑을 바라보기에 위해 주님 앞에 나아가십시오. Поэтому практически, как вы можете применить это, задайте себе вопрос. Чтобы определить свои идолы, найти в своей жизни старые вещи, задайте себе вопрос. 그러면 О чем я 본인 переживаю больше 스스로에게 всего? О чем я 물어보시면 돼요. переживаю больше всего? 이방 신상 정결케 하고 옛옷을 벗고 그러면 이게 О чем я 뭐지? переживаю? 자기 스스로에게 물어보세요. О чем мне страшно? 나는 뭐를 제일 걱정하고 А где у меня 있지? тревога? 나 요즘 내가 제일 걱정하는 것. 어떤 분은 그 걱정이 너무 커서 두렵기까지 해요. 그 두려움을 넘어선 사람은 어떠냐면요. 뭐 걱정이 뭐예요? 무슨 걱정 염려가 있으세요? 그럼 그것에 대해서 말하기조차 거부할 만큼 그것이 큰 염려로 자리 잡은 사람도 있어요. 자기 자신에게 물으시면 돼요. 나는 뭘 제일 걱정하고 있는가? Проверьте себя, что влияет на ваше настроение, вот ваше просто 여러분의 ваше ощущение, 그 позитивное или 그러니까 негативное. 기분을 확 바꾸는 Что 문제 влияет? 덩어리가 있을 Откуда 거예요. появляется 막 этот 기분 좋고 источник? 그러다가 그 문제만 생각나거나 그 문제거리가 보이면 갑자기 기분이 확 나빠지면서 Почему? Почему я говорю об этом? 정말 제가 왜 이 말씀을 Потому что 드리냐면요. вам нужно найти вещи, где вы пытаетесь, вы сохраняете свой нейтралитет от Бога, где вы пытаетесь сами самостоятельно вести свою жизнь, где вы пытаетесь 그 контролировать свою жизнь, 문제를 염려한다는 пытаясь быть 것은 Богом своей жизни, 그 хозяином 부분에 своей жизни. 대해서 내가
아직도 주인이라는 거예요. пытаясь справиться со своей жизнью, 어떻게 доказать 하면 себе, я 이게 могу, я 조금이라도 смогу, 나아질까? у меня 어떻게 하면 получится, 좀 해결될까? я способный. 내가 너무 무능한가 봐. 내가 너무 뭐 믿음이 없나 봐. 나는 하나님은 나를 그렇게 사랑하시지 않나 봐. 내가 그렇게 간절히 기도하고 그렇게 해도 왜 이것이 해결되지 않지? 내가 뭘 해야 될까? 자기가 아직도 주인 되어서 그 문제 앞에서 막 고통하는 것이 하나님의 뜻이라고 착각을 합니다. В 4 стихе написано, что они закопали, в Бытие там написано, что они 그래서 закопали. 그 이야기를 В 들은 4 자들이 стихе закопал их Яков 4절에 под 그들이 дубом 자기 손에 있는 모든 이방 신산들과 자기 귀에 있는 귀걸이들을 и 야곱에게 оставил их 주는지라 безвестным 야곱이 даже до 그것들을 нынешнего дня. 세겜 근처 상수리 나무 아래에 묻고 다 자신들이 섬겼던 모든 우상들을 내어놓았습니다. Поэтому ослабьте влияние того, что пытается сегодня вас отвлекать от Бога. Может быть, для кого-то это компьютер, 하나님으로부터 멀어지게 социальные 만드는 그 сети. 모든 문제와 상황과 Возьмите 사람에게서 пост, 금식. 눈을 들어 Возьмите пост. 십자가를 바라보십시오. Возьмите 저 너무 пост. 힘들어요. 금식하십시오. Если вас что-то сильно контролирует, компьютер, 너무 телефон, 약간 중독 социальные 단계 сети. 같아요. 중독에 빠진 사람의 특징이 뭔지 가장 вы 잘 где-то 아시죠? пытаетесь найти дофамин. 전 Сегодня 중독이 아닙니다. 그래요. 그러니까 부모가 그래요. 너는 진짜 컴퓨터 중독, 넌 게임 중독이야. 그럼 걔네들이 뭐라 그러? 네, 저는 중독인 것 같아요. 그래요. 난 중독이 아니에요. 그것이 중독이라는 거거든요. 이게 제가 중독인 것 같다. 뭐 컴퓨터 중독이든 어떤 거 중독이든 걱정 중독도 있어요. 걱정하는 게 완전 너무나 습관이 돼서 모든 것이 걱정으로 가는 그 중독이 있는데 도저히 안 됩니다. 그럴 때 필요한 것이 поэтому 금식입니다. уберите в сторону, отложите в сторону, отложите в сторону, уберите в сторону, возьмите пост, возьмите на неделю, на 2 дня, на 10 дней, я не знаю, на месяц. 3일을 하든 하루를 하든 일주일을 Попробуйте, 하든 закопайте это, закопайте это. 그것이 무엇입니까? 바로 땅에 Забудьте 묻는 об 거예요. этом, 그 чтобы больше 문제를 это не 우리는 напоминало о 자꾸 себе. 파가지고 문제를 막 이렇게 Не надо 막 откапывать, 하고 싶은데 не надо откапывать. 주님 그러면서 십자가 밑에 묻어야 되는데 우리는 어떻게 해요? 다시 묻은 거를 다시 파죠. 그래가 그것이 아니라 우리가 기도하며 금식하며 주님 앞에 그 문제를 내어놓은 것은 십자가 앞에 묻은 것입니다. Поэтому давайте сегодня в это время, 십자가에게 완전 맡긴 거예요. приближаясь к пасхальному времени, к Пасхе, 부활절이 давайте 가까이 будем 오는 просить 이 Бога 하루하루 милости, 동안 просить Бога милости. Господь, 자비와 помилуй 은혜 нас, 하나님, помоги нам, Господь, 제가 обнови нас, 십자가의 그 부활의 은혜를 пробуди нас, Господь. 완전히 누리는 부활절을 Пусть 막기 придет 위해 пробуждение в наших сердцах, в наших 저희 семьях. 마음 안에 주인 되었던 그 모든 우상을 십자가에 묻을 수 있도록 역사하여 주십시오. 제가 묻겠습니다라고 묻어버리겠습니다라고 고백하며 주님께 제가 묻어버려야 할 것을 보여주십시오. Давайте будем 깨닫게 молиться. 해주십시오라고 구하시는 하루하루. 그래서 구해서 주님이 생각나게 하시는 것, 깨닫게 하시는 것을 빨리 십자가 앞에 제가 묻습니다. 묻어버렸습니다라고 고백하시면 됩니다. Давайте будем молиться, ходатайствовать, просить Бога о помощи. 오늘 이 말씀을 Духа 가지고 Святого 성령님 저를 도와주십시오. Дух Святой, перемени наши 십자가 одежды, 앞에 저의 두려움과 괴로움과 외로움과 наш 슬픔과 образ, 상처와 привычки. 미래에 대한 걱정과 오늘까지의 모든 인생에 대한 한탄과 원망을 다 십자가 앞에 묻기를 원합니다. Давайте возьмем время, 라고 возьмем время. 고백하시며 성령이 이 시간 각자에게 보여주시는 것들을 주님 앞에 십자가 앞에 다 묻는 시간이 되도록 주여 외치신 후에 기도하시겠습니다. 주여 아버지 하나님